É modi gosi nho? Mo nhu sta? An Simplício? Sta dretu. Nhu sta dretu? Au zona di nho mo ki txoma? Xá da Bilim. Xá da Bilim. Ta pasa tras di munti na kaminhu ta fazenda el é ke Xá da Bilim. Mas e N sta na Xá da Bilim N ta xinti txeu difikuldadi li na vila ki N fika até lonji di vila. Pa mostra serka di 40 pessoa novu, otu ia panha 20 anu, otu ia panha 30, ten trabadju mal, ki pa nha parti N ta kre di mudel trabadju ku kambra, ami ku kambra nu ta di mudel trabadju. Purke na kel kuatu profeson ki N ten li, e kuatu livru ki N ten. Kuatu profeson di Simplísiu, kuatu ofísiu des ómi ki sta li di nha ladu. Pesoal, ora viva, ora viva, nhos seja ben-vindu li na kanal. Nha nómi é Anilton Levy i oji nu ten un konvidadu spesial, Simplísiu, sima nhos odja li. Pa mi, el é, alén di un artizon, el é un filózofu. Apezar di ki el ta fla ma el ka sabe lé, ka sabe skrebe, má ten kusas ki mésmu ka sabendu lé, ka sabe skrebe, ki é sô pesoas móda Simplísiu ki ta persebe. Nton, pur isu, el sta di nha ladu li oji, el ta kontadu un poku di se trajetória i di se filozofia di vida. Simplísiu, abo bu nase la Txada Bilin? La ki N nase. La ki nhu nase? N nase kantu N tinha 14 anu, N ben konxe vila, N ta bendeba un garafa di leti durmidu 5 tiston. 5 tiston na kes maré, na kel, na kel, na kel, na kel époka é ka poka koiza. Antis di Lisboa ku Fransa abria inda só Holanda ki abria mas mininu matxu ki ta bai éra poku. Dintu di kel kau ki abria N ta bendia un garafa di di litru di midju di 3 kuartu 5 tiston na vila. Anho 5 tiston nes époka li ta sirbi pa algun kusa? Gosi e ka ta sirbi pa nada mas purke di ben bira ku mas. Dinheru bira más txeu, artigu bira más, alimentu bira más karu i dinheru fika sen rendimentu. Dinheru perde valor, ka? Aha. I pamodi ki dinheru perde valor? E perde valor purki algen txeu bira ta ta pidi pase na rua ki ka di sel. Ta pase na rua ki ka di sel, e ta da rinkada pa e ba un Un skola, e ka ta pergunta un skola kantu ta kusta. Nton e ta paga ti metadi dinheru ta kaba-l, kel ki ba pa skola dja perde purke skola é un banku ki é pa poi dinheru ma é pa nhu poi ta kinki pa nhu pode da-u risibu. Aô nton nho si nhu si un alunu kumesa skola na universidadi ke tirmina na metadi dja é kaminhu perdidu? Dinheru perdidu, dinheru ki el ka sirbi pa nada mas, dinheru ki el ka ta volta tras. Aí dja fika, aí go kada vez mais go ta fika mais pobre go, porque kel dinheiro kel ki tem e ba paga tudo, e ka kunsi, e ka fazia conta sempre, porque se fazia conta, ma dinheiro ka ta txiga el ta paraba ta ki dinheiro dja justa kel 4 mil conto, e ta kumsaba pa skola. Nton, pa, pa, pa eduka un mininu na skola ti ki fina, finda universidadi é 4 mil conto ki un pai ta gasta. É mi ki sa ta papia, algen ki ta ba sko, ki ka ba skola, el ta papia eradu, ma el ta diskontadu tanbe. Antis di jardin nu ten un kau ki nu ta pui fidju, ma ki txoma? Kresh. Kresh. 4 mil kontu ki ta kol di un bes, txiga pa dentu kres. Sta un makina la dentu, sta un makina na rua. Kres ta tradisel, ta ntrega jardin. Jardin ta tradisel, ta ntrega primária. Primária ta tradisel, ta ntrega liseu. Liseu ta tradisel, ta liseu kel ki tradisel, ta fla kel otu restu li go nho leba go pa sosiedadi grandi. Sosiedadi grandi mi ka sai nunde. Dipôs di liseu un kau ki ta ba skola, ma ki txoma nho nho sabel? Es ta txoma-l di universidadi. Mi ka sai ma ki txoma, mi fla sosiedadi grandi. Sertu. Ale pa li. Kel 4 mil kontu ta atxa i gasta ki N ka sai si ta txiga la, si ta finda kel kau. Ma si si nhu ka leba kel dinheru, nhu ka ten risibu pa nhu entra merkadu di trabadju. Diploma nes tera kusta karu, Simplis? Diploma é karu, sim. Diploma é kunpradu, é ka dadu nau, diploma é kunpradu. I ken ki ka ten kondison, komo ki ta fasi? Ki ka ten kondison, e ten ki ranja kondison. Pa si fidju pode xinta na mesa redonda. Mesa redonda, kel mesa bunitu, ke kel ke ta sai di kel mesa, el ta toma dinheru na na un banku ki ta fladu. Kel banku dianti ki fika na frenti di kamara la, kel tipu di banku la, ma ki txoma? Nho sabe nomi? Ten BCA, ten Caixa. Sin, ale, ale nhu ta poi dinheru sedu, nhu ta tra tardi, ma banku di skola, skola é un banku tanbe. Sin. Nhu ta poi dinheru, mas di la dinheru ki nhu ta poi nhu ka ta tra nau. Ka ta sai. Ale nhu ta entra so risibu. So kel diploma na final. Sin. Pa pode da nho trabadju. Nton é ki agora ki mi N kreba nhos tudu ki é novu, pa nhos fika djuntu ku mi gosi pa nu da dretu di kamara pa nu fla ma nu kre prende arti pamodi un profeson ta da mas di 20 trabadju. Un balai ta da kantu tipus di balai, un xapeu ta da kantus tipus di txapeu, kantus tipus di bolsa, un basora ta da tantus di basora, ta da basora txiu, un basora e ta e ta rabenta pa kantu basora, un stera ki é di talu o di karistisedu e ta da kantu tipus di stera, stera pa po na txon, stera pa fora tetu. Anton go. Pa nu bai nos tudu go pa no papia ku kambra pa djuda kel omi mas grandi ki sta la pa sai pa nu mostra kuzê ki nu meste faze porque un pessoa novu sa ta bebe sa ta vive un vida mutu rabes mutu trankadu pe ten un profeson firmi ki ta da dinheru ami n vive de desdi di 14 anu n vive te 60 i tal anu ma ami n vive so pelu nha brasu li sen masada txeu ki mi ka buska trabadju na nun guvernu. Ago simplis, ken ki inxinau es ofisiu ku ta faze, es artizanatu ku ta faze, ku ta didika nel? Ken ki inxinau? Pai di meu ki inxina-m, purke pai di meu fla ma el me ka ta ba fika na pe di omi ta pidi omi trabadju, ma si brasu ta del pi kiria 4 fidju inda ku folga. Abo e bu brasu ki dau pa bu kria bus fidju? No, i dje da-m purke 3 fidju dja N po na universidadi. Sertu. Inda un ba universidadi, sai, ba, e fla ma es ta ba otu skola inda la pa Purtugal. Parke ma kel universidadi ki bai ma sta. É mas pikinoti. Ma sta pikinoti, ma sta pikinoti. E kre bai go mestradu, ka si? N ka sa ki ma ki txoma. E sa ta bai. E fin dakel di. Ku pensa ma e mestaba, ku pensa ma e findaba. Si demu, N pensa ma e findaba, enton N ta fla ma ka finda, N fla e para, e fla no. Me ka ta para porque me ta atrasa e bai. E kre odja u diploma mas grandi inda. E kre buska outru diploma. E fla pa bira mas grandi, ke fla. E, nton é ku nha abrasu, esi ki kel mininus ki, es novus ki sta li di 20 anu, di 30 anu, tudu N kre po nes trabadju li, ki nu ta panha tarrafal, ki nu ta po tarrafal ku, ku, ku utru forma di midjor. Simplício pa ken ki ka sabe pesoal é un mestri na se ária di atuason. A el u ke ta faze pode é pode sin instrui otus jovens ou instrui jovens di nos konselhu non só pa prende es ofísiu pa ku isu ganha pon di kada dia. Pamodi é ku kila ki e kria si fidjus, si fidjus forma na universidadi. É ku dinheru ki e ta faze na artizanatu, na si balai, na si stera, na si basora, txapeu i tudu otus tarefas ki e ta dizenvolve komu na si profison ki sustenta si kaza i ki forma si fidju. I Simplísiu é orgulhozu disu. Sertu, Simplísiu? Ke ki N trabadja ku el, mas inda N sta kuidadu, mas inda N sta ta trabadja, ate vista dja bira-m un bokadinhu más fraku, parke N sta ta odja gudja branku, N ka ta odja fundia di gudja pa N poi linha ke pa N trabadja. Mas ago komu fladu na mi pa mi mi obrigadu N ranja okulu, N ranja okulu N poi na odju, N sta ta trabadja ja kontinuadamenti. Simplis, un bes, un bes bu flaba mi uns kusa, só asin ki nhu ta rikorda, aio si barku di arroz, barku di óleo, Kes ba, kel barku ki ta traze kumida pa Kau Verdi para di ben Kau Verdi, kuze ki ta kontise? E ta kontise tristeza ku nos, pamodi nu ta fika li sen kumida i anos di li nu ta faze poku enpenhu ku trabadju. Nos nu ten poku enpenhu ku trabadju, porque si nu forsa, si nu forsa trabadju, kel omi ki ta da ordi, ki ta manda, e ten ki da-nu trabadju, ker ki nau. E ten ki da, e ten ki da. Omi si ka da trabadju, e ta, e ta sanhadu nel. N ka fla ma el ta pegadu, ma avi el ta sanhadu nel, purke nos nu meste trabadju. Nu meste motor grandi pa tragu di Fonton Baxu li pa rega te Kural di Baxu. Nu ta po kana, kana ta da paia pa varias animal, nu ta po kovi, kovi ta da paia pa varias animal, nu ta po tudu tipu di di ervas, ta da restu pa nos, restu pa animal. Kel animal nu ta ranja un karni ki nu ka ta fika nu ta kume karni stranhu. Dipôs ki nu ta kume karni stranhu, kumida stranhu, duensa ben labanta ki kuazi dotor ka ta ka konxe. Ten uns duensa ki dotor inda ka ka sabe mo ki ta rizolve, ka si? Na, duensa es ki ta bira duensa bira txeu dimas. Dotor ta studa 10 anu pa pa kel duensa la, dja ben nase otu duensa ki el ka sabe si tinha. Nton é modi go. É problema. Nton, nhu kre fla ma na alimentason ki nu ta alimenta, ma, ma pode ser kauza di kes duensa ki nu sta ta ten? Si, nu ta alimenta, ma senpri flada ma, ma nu ta, ma nu tanbe nu ta alimenta ku alimentu stranhu, ma, ma ta ben duensa stranhus. Mas é ku, é kusa ki konbersadu ka gosi nau. Na 1907 mas pa la ki fladu ma ta ben labanta duensa stranhu ki dotor kuai ka ta ka konxe. I simplis, nhu ta konsigi fla-nu si diferensa ki izisti di antigamenti ku gosi, pa na nha bu ver kes grandi diferensa ki izisti di un bes ku gosi, kusa ki tinha un bes ki gosi ka ten mas, ou kusa ki ten gosi ki un bes ka tinha. Não, gosi, gosi nu bira ku kusa bunitu txeu, ma ago é so kusa, é so kusa frágil. Un bes nu ka, sta dia lonji go. 1907 dja ten un kantu dia ki pasa ka si? Mas pa la 20 anu pa txiga 1907. Sim. Omi ka konxia metru, omi ka sabe leba kuazi. Ta faseba paredi ku pedra, e ta faze di e ta konpo pedra poi na paredi, e ta raboka ku baru, e ta e ta fase pedra, pedra ku baru, e ta raboka ku kalkuria, tinta kel paredi sta pruntu. Omi ka konxia metru, ka konxia nivel, ka konxia nada. Ta midia korda so ku brasa. Gosi gora nu ten metru, nu ten jinheru, nu ten kuzas, nu ta faze kaza bunitu, kel ki é 30 anu dja nu fika sen kaza. E beton ata ka pidi sai. Na, beton kel ki é 30 anu libra porque se panhol la u ka ta skapa. Nu kre fla nton ma konstruson di, di antigamenti era mas rezistenti, mas forti. Si, nu ta poba kaza aitu di koku. El ta ten 70 anu sen diskulpa. Ripa di koku, baroti di koku, kubridu ku paia. Kaza ta kubridu ku paia. Ki ka pode pode ta kubridu ku paia, mas ke so kel madera ta aguenta 70 anu. Ku folga, inda ta pasa madera di koku. Un koku ki ta simia gosi, kel ki ta ten 70 anu, ki ta kortel ki foka asaitu, dja ki ten kaza firmi. Es otu li go ka ta ten 70 anu. Es kuza modernu. Nton dja sta diferensa. Nu bira ku kuza más bunitu mé, mas nu bira ku kuza go kuazi más frájil. Ago, purmeru ki nu ta meste go, é pa djobe kel novu li go ki é pa ta trabadja. Nu ta fase kel kontidadi di trabadju, nu ten karu pa nu bende na praia, pa nu bende na Somada, pa nu bende na Kalheta. Nu ka ka bende, nu ta kirse más kuza, nu ten avion pa nu bende na ilha, na ilha. Fogo, São Vicente, Brava, Boa Vista, kel dos kau, kel dos kau, ilha, ilha de Cabo Verde. Anho, Simplício na kel tempu ka tinha tantus, hoje nu ten txeu lojas di chinês ta traze produtos di fora, ta ben bende li, ta komersializa li, un bes ka tinha kel kuza li. Não, não, kel bes ka tinha não. Kel bes omi ta trabadjaba tudu na kampu, nos nu ta ben so kunpraba sal ku asukra na loja. Mas Nu ta ben pa loja, mas nu tene sukra ki ta faze di kana na na dizertu. Nu ta fase asukra di kana na dizertu. Loja nu ta kunpra sal ku asukra ku pitroli. Ma pitroli nu ka ta kunpra txeu purki nu ta sendeba, nu ta fazeba kanderu di purgera. Di purgera. Ki nen ka ta sukura-nu vista. Vista ta fika senpri klaru. Kuza, kuzas muda txeu nton? Kusa muda un restu sin. Kusas muda. Kusas muda juntu ku skola ki bira txeu. Skola bira txeu, mas e ka pasa kuarta klasi inda nau. Kel kuarta klasi ki nhu ta fla li, nhu splika-m kel kuarta klasi li, kal ki é si valor? Kuarta klasi e ta fla un kusa di, e ta fla si, ael e ta fala so di kusas natural. Natural, modi ki omi pode kume ki ka ta duense? Modi ki omi pode sta? Porque omi kume kumida natural, el ta duense poku. El ta duense so si e bon koi, kebra mon e kebra pe. Mas el ka pode duense mas ki si, porque si sangi e ben preparadu. El ta prepara omi pa ambienti. Si, abo kel ki kume, el dja sta omi tudu preparadu, el duensa ka ta txena nel nau. Duensa el ta ben di la, ma el ta atxa nho mal preparadu. Duensa ta txita ta kaba na nho, ma sin ki ben ki atxa nho preparadu, el ta txita pasa. Anho, kuzê ki nhu ta pensa di kes alunus ki ta tirmina sosiedadi grandi, sima nhu ta fla, ki ten kel diploma, mas ki ta fika tantus tenpu na dizinpregu i sen faze nada, sen ten nun rendimentu finanseru pa família? Nau, é studa é studa, mas fika un diferensa la go. É, é sosiedadi grandi ki é pa funda trabadju. Simentera ta fazedu ku ku lapizera, monda ta fazedu ku lapizera, plantason ta fazedu ku lapizera. A es es ka kre ba pa, es ki ka inprega, es ka kre ba pa pa kampu. Kampu tudu ta exiji lapizera. Ta exiji modi ki nhu pode faze un un rega, modi ki nhu pode faze un simentera, modi ki nhu pode faze un monda. E tudu é kuza ki sta na papel. Sta na papel. Sta na papel, sim. N sabe ma sta, i N fladu ma sta, N ben ta oia ma sta me. Anho nton kuze ki a ta falta nton? Ki a ta faltanu é é porque agora nos tudo demo no bem ta cresce ainda na mesa redonda que ka tem fumaça de terra que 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 ta faltando que que ligou não entra na campo não fazer um criação de de galinha uhum. Qual que não queria 100 galinha cada galinha ta dá um ovo um ovo e 30 escudo uhum. 100 galinha quanto ovo 100 galinha 100 ovo 100 ovo Agora 30 escudo cada ovo é quanto ovo 100 vezes 30 Sim, é sim, vim cá sem conta. Cada ovo é 30 escudo. Sim. Agora é 100 ovo. Aí aquele homem, aí ele tem se, se já anda dentro do caminho. Ele tem dinheiro para para aquela galinha alimento, ele tem dinheiro que tem sempre igual para ele. Linho até prioriza uh, setor primário, que é para investir no setor primário, tipo agricultura, pesca, criação de gado, tudo aquilo que é setor de campo. Nhu kre fla ma nu tene foku pa sta na sekretaria ou frenti di konputador, ki é setoris sekundárius ki ki no no ata prisiza mas ou nton sta mas disponibilidadi pa sta na kampu, ma kampu ata da, ma nu meste pa jovens bai pa kampu. Si ki nhu kre fla? Si, joven ke nu ben pa li, kabu sta pertadu, ka si? Nu ta fla go pastor mas grandi pa abri abertura na kampu. Ma kel ki ka entra ta ba pa kampu. Ta ba pa kampu, mas el ten salariu si mema kel ki sta na mesa redonda. Pamo o ki kampu ta da é salariu. Pamodi makina, nu ten makina pa pa ranjanu agu pa pô riba di terenu. Kel ki pô riba di terenu nu ta ten alimentu ki nu ta ki nu ta. Ma Cabo Verde ten falta di agu simplis, nhu sabe, txuba ka mutu ben, nu ta pusa txeu na spera pa txuba. Nhu kre fla ma izisti otu forma di renten agua na Cabo Verde? Ten sim. Agu na Cabo Verde ten, ten agu. A Cabo Verde ten agu txeu. Agu Nu ta fase-l asi. Sima kel teia sta li, nu ka ta pô kel kumera di kaza la nau. Nu ta labanta-l tudu di la, el ta fika tudu nklinadu pa li. Nu ta labanta-l un bordu es altura li. Sim. Da volta. Bordu di tagu ki nu ta pô asi. Dia kau volta, lagoa nu labanta ta ki ia ben fila ku kel lugar ki fase kel kel altura la. Ala ia nu labanta. Nton nu ta faze agora plantason del. Nu ta pô-l un pa un metadi di rapulhu. Nu ta pô-l kel otu metadi di sabola. Nhu ten sabola ki ka ten nada faze ku el. Purki agu kel ki resta di kel terenu asi, el ta fika senpri riadu. Purki nu ta rega txon avontadi, agu ta pasa planta txeu ki kel agu ta fika danadu. Nau, agu kel ki ka ta fika, ki dja resta di terenu, ta ben baxu. Ta ben baxu i ta kai na un baril, el ta torna sueta la. Nton, nu ten, nu ten, nu ten alimentu, i la nu ta pô kovi, i la nu ta pô sabola, i la nu ta pô, nu ta pô propi batata. Batata ta subi ta tranka pena kunpanheru ta fika, fika ta na faze ku el. Es téknika li nhu ata fadi nhu kabesa ô dja nhu odja na algun kou? Ami? Da, N odja, N fase ko. Nhu fase? N fase-l ku 4 teia rosalite. N fase sin. N fase porque omi tudu kusa é ka meste odja. Kusa é omi ta studa. Ta studa. Omi ta studa, omi tudu kusa é ka meste odja nau. É ka meste odja obi a fladu nau. Exatamente. É ta odja. Nton, é kel go ki N fla ma kusa tenedu mal li na Tarrafal. Na Tarrafal nu ten kusa mal. Nu ten kusa mal dimas. Nu tene kantu algen novu perdidu. Algen novu perdedu, el ta dizanima ta ki el ta bai xinta na un banku ki ka fadjadu. Alvês, nhu ta odja-l di mau stadu pamodi é sirvisu ki el ka tene kondison. Algen ma el ka ten kondison pa kume, algen ka tene kondison ki el ta resebe dinheru, el dja dja sta na zeru. El fika sen speransa na vive. El ta vive mariadu. El ta un bensonadu, el ta ten un fidju, el ta ten dos fidju. Agora kel fidju el ka ta sabe alimenta-l dretu. Pamodi el ka pode alimenta-l dretu, kel ki el pô-l na skola, el ta ganha, el ta ba skola kontra di sina si nomi. El ka ta ba skola, skola redondu. Stória, stória, skola pa sai ku kel diploma grandi, pa ten bon profison, un bon saláriu pa pode ten bon sustentu, é si? Sin, kel pesoa di kel ki nos nu sta nel na Tarrafal li ka ta ten kel skola grandi. Ka ta ten purke e ka pode ba skola. Izatu. Ago N fla ago pa nu arma ago es sirvisu di arti li, ki arti ta fika ta bota dinheru sima kel omi ki sta ta resebe dinheru na skritóriu. Exato, pessoal, é si. Simplis, antes de fala um coisa interessante, que é a questão de água, de economizar água na agricultura, forma que tá faz, pô, água que entra na terra, é tá, é tá suma, é tá perde, mas tem forma que tá recupera aquela água para tornar volta a fazer rega, então tá economiza água. E ele, na, na Cabo Verde, ele é de, pou, de poucos que tem esse N pode fla-u fasilidadi di trabadja ku diferentis tipu di material pa konstrui algu, objetus di rikorason, tanbe xapeu, utensílius pa linpeza, tipu basora, tanbe pa deta nel stera, e ta sirbi, e ten várius funsons, tanbe pa faze telhadu di kaza, ka si sinplis. Dja N oiu ta faze txeu. Di kes trabadju ku ta faze, kel ki é más konpleksu, kel ki é más difísil? Não, trabalho que ainda fazia um difícil não. Uhum. Trabalho é tudo é só normal. Tu, daquele que me dá fazer tudo não, é normal. Normal para nós. Não, é, é que é difícil não. Então pode ser difícil para aquele homem que nunca quer fazer. Mas só me entender dentro de semana para não saber que é difícil não. Nho nhu meste di algen pa nhu da formason. Ami N ta fla, N ta dizafia pa tinha un skóla di Sinplísiu li na Tarrafal. Ô nton pa universidadis ô nton sentrus di formasons pa abri spasu pa Sinplísiu ô pesoas ki ten mesmu ofísiu ku el i ki é mestri na si ária bai inxina minis, inxina jovens i ten alunus la pa forma ki na períodu di un anu ô ménus ta sai formadu na kel ária i ta konsigi dizenvolve kel atividadi pa konsigi jeri rekursus pa kria se família. I Simplísiu é un ómi ki ten es funson ô el ten es kapasidadi. Alén di u ki el ta faze, el ta faze-l dretu, tanbê el ten kel sentidu pedagójiku pa inxina algen. Poi é anus di, di, di sakrifisiu, anus ta labuta. Sima N fla, na Kau Verdi, sima el é poku. Nton nu ten ki sabe aproveita pa tra u másimu ki el ten. Pamodi, sinplis, anho sunhu móre gósi li. Kes trabadju ki nhu ta fase. Não, di mi N ta leba tudu. Ami tantu N ta móre gósi, kuatu livru N ta ba ku el, tudu mi ta fika ntradu na txon. Kuatu livru ta fika ntradu na txon. Kuatu livru, kada livru N profesa-m pa un omi vive avontadi. Kada livru omi ta vive avontadi. Se é só balei ki el ta faze, el ta verdadi porque el ta faze tudu tipus di balei. Se é vasora, é tantu tipus di vasora. Se é txapéu, é tantu tipus di txapéu, é txapéu, é bolsa, é tudu. Se é stera, é o mesma tanbe. Dja nhos persebe, pesoal, ma nu ten ki aproveita des omi antis di dexa-nu, pamodi si dexa-nu é txeu livru ki el ta ba ku el i ki ka sta rejistadu na nada, na nun kau inda. Livru di mi el ta leba tudu, ningen ka ta fika ku el nau, livru di mi el ta leba. Agora N ta kre dexa-l na algen, mas é é pa nu djobe ku kel gentis más grandi la pa ben pa nos, pa nu sakedu son, pa nu pâpia, pa nhos fla-l kuzê ki nu meste. Pô nu ta fase kusa rodiadu li, nu ta pô na karu, nu ta bende na praia. Kel ó ki nu bende nu ta traze dinheru. A nho sa nho ta atxa tipo nu ka sa ta tra proveitu di ke ki nu ten na Tarrafal, di potensialidadi ki nu ten na Tarrafal. Nu divia dizenvolveba más i kriaba produtus li di Tarrafal pa nu ba bendeba la praia, na ilha, na diáspora. Sima nu ta oia txeu ta ben, txeu. Es ta ben di la, es ta ben pa Tarrafal. Komu Tarrafal é so koitadu ki mora, es ta toka kel dinheru i kes eleison ta anda ku el. Nos agora nu ka ten nunka ki nu ta to dinheru. Nunka, nos nunka. Nos, nos, anos é purfi. Es sabe ku tudu ku ses ten to dinheru li, anos go ta ben ter algen ta fase tiatru, ta ta intxi un saku dinheru ku el, anos ta fika na sakeru, ta oja sa to dinheru, ta bai no li ku falta dinheru. Ke ku se diretu? Kila ka dretu. Nhos fla se diretu. Mi go nta atxa pa nu nkunha pa nu trabadja. Kel omi ki ba skola dja bai, ka si? E atxa jetu e bai. Kel ki ka bai, nu fase kel otu fora di skola, e skola me. Pamodi ta da dinheru tanbe. Simplício nu ta prende txeu ku el. Ami N ta krê sénpri ten es momentu di konversa ku Simplício. I undi ki N odja-l li na vila, N ta para momentu, N ta ozerba-l, N ta obi-l i N ta prende txeu kuzas ki es ómi ten déntu di el ki nu debe sin apruveita. Pamodi ténpu ta ta bai, idadi ta ta bai i si si el ka konsigi transmiti si saber, si sabedoria pa otu algen, é sô el. Sin pensa bo bus fidju ninhun ka envereda pa pa bu arti? Ten, ten alguns ki ki Kel fêmea li sta nel. Bu, bai. Bu filha é fêmea? Sta nel. Kel otu ki bai sta nel. Sta nel, ma velho ma pe aproveita skola pe kumsa volta pa kel li porque ma kel li ta speral. Pe aproveita skola. Kel fêmea bai, kel machu ki fika ma mariadu ku zinha mas kel li sta nel. Kel ki sta la nu ta tradu karta xofer la. E sa ta tra karta, e tra karta xofer e xinta la nu ta tradu karta bo. Kre sa ta da algen karta o kuze ke sa da algen. Kontantu e sa skrebe li na ke kau. La undi ke ba tra karta, e la ke fika oi ta trabadja ku ke, ka sabe ma ke e sta na makina e ta skrebe nel. Nton nha si skola e sirbi. E sirbi sin. Nhu ten orgulhu di fidju nho? Algun? Nhu ten orgulhu di bu fidju? Orgulhu di kaminhu ki es ten, kuza ki es, mo ki bu kria-s, mo ki bu iduka-s i forma ki es ser, si bu ten orgulhu. Não, não. Gadu kel fla-l ma kusa ki N da-s ma é pa es, ma é ka pa es buska dinheru pa es da-m. Ma é pa es, pa es vive vida sábi, pa es ba na kau ki es ka ta juriadu, purke ake ben na juriadu es ta pârfia ku trabadju ki es ta trabadja, algen dja ka ta juria, es ta pasa es ta bai. Anho goi, anho é kuandu ki nhu ta riforma? Ami N ka ta raforma purke mi N ka trabadja na stadu i a raforma N ka ten raforma. Simplis kre fla ma e ka ta resebe riforma pamodi e ka trabadja na stadu, mas na entantu bo nho komu komu artizon nhu pode sin resebe riforma kazu nhu sta inskritu na INPS o na algun di kes forma di faze diskontu mensal o modi ki é. Ami N ka sabe mi algen ka fla mi N ka diskonta la. Nhu ka faze inda? Ami algen ka fla gosi nha ka ta toma dinheru mas. Ta toma sin. Nau, idadi ki ten ka toma nau. E ta ta tomadu. Ou nton nen se otu forma, poi di ja nho já é un figura, N pode fla, di Tarrafal, un figura ben kunhisidu pa u ki nhu faze, pa perkursu ki nhu ten, debe ten un rikunhisimentu pa tudu kel ki nhu faze na setor di kultura dentu di Kabu Verdi. i Tarrafal en partikular, nho akredita nho, anho é un omi di valor. E Tarrafal di nos li gostadu di algen txeu, mas kel algen propi ki ka ta sirbi ki el gosta del li. Kel ki ka ta sirbi ki el gosta del li. Ta ben algen di lonji toma konta di Tarrafal. Kel di Tarrafal ta meste un kusa, alves el ka ta sabe atxa. Ô el ka ta sabe ken ki el ta pidi nel. Ta ben un pesoa di lonji ta txiga ta governa Tarrafal. É algun injustisa ki pode ser ta kontise. Nu debe sin ser más sienti i muda es forma di ser, es forma di fase. Asi, nu debe ser más ouzadu. Jóven debe ser más, sima nhu fla, ba volta pa kanpu. Nu ten ki volta pa kanpu, ba trabadja na téra. Pa produzi. E kampu nu ta bai, ma kampu so nos nu ka ta txiga kampu. Nu ka ta txiga. Kampu é omi ki ta danu kaminhu di bai. E ta danu makina pa koba txon. Pa tragu. Pa tragu pa poi txon, mákina pa koba no txon pa nu tra tera pa nu fase baru, pa nu fase kel lousa li, lousa kel la. E ta fase num forma laxa ki ta fika sima esa la. Komu nu ka ta kel forma laxa, nu ta fase na forma mas brutu, e ta fika ku kel grosura la di txon, di txon li pa li. Nu ta fase muzaki di kel grosura la, muzaki kel lousa la, nu ta fase kel grosura la, nu ta ba nkaia kaza ku el. Tudu ku baru, ka? Di baru, baru, baru kel la, baru sima ki di pratu la. Sim. Ta txiga ta. Anho kel europeu. Europeu, mas baru não sa fazel. Baru não mas firme ki kel la, porque nos baru tem osu nel, osu. Nho nho kre fla ma en vez nu traze kel la nu pode faze li, nu produzi. Ali, ali nu ta produzil. Nu ta produzil li e li nu ta faze sumentu li tambe, simenti. Ali nu ta faze sumentu na Cabo Verde. Nu ten pedra ki ta da sumentu li. Purke kal é simenti di Cabo Verde. Agora é kes jovens ki bai fora, ki a toma diploma, ki é pa ben, ki é pa ben fika li pa trabadja, dizenvolve mas o ki nu ta faze oji. Kel jovem ki ta kel algin ki sta trabalha. Sim, Kal algin ki fika ta trabalha, kel algin ki fika ta trabalha. Kel mulher ki ta faze lousa la, el dja skonxe baru, txiga trabaru ben, pila, moia, dja sabe moiadu, mete na forma, tra di forma, tijolu dja sta prontu. Muzaki tanbe dja sta prontu. E di si. La, la, la tras di monti es ta faze, es ta faze muzaiki? Não. Não, não, não. E é di novu, fraku inda. É pa nhu, é pa nhu instrui-s pa es faze. Algen ta fla, nen es ka ta liga kuza ki N ta fla. É pa nhu instrui-s pamodi e ten txeu saída, ó na konstruson ta kunpradu txeu, txeu muzaiku. Nu meste tijolu pa nu fase fornu, parke fornu di simenti, simenti, lumi ta kenta simenti ta ratxa tudu. Ma fornu ki fasedu di tijolu, el e ka ta ratxa. Fornu ki ta fasedu pon, fasedu kuza, fasedu di tijolu ka ta ratxa. Lumi ta kenta na ma ka ta ratxa. Sinplis dja nu papia alguns kuzas voltadu más pa trabadju, pa fazeris. Ten algun kuza li ki nhu ta kre fla-nu ki nu ka perguntau, ki nu ka fala li oji, ki nhu ta nhu ta atxa di grandi valor, inpurtánsia pa nhu fla-nu li? Si N sabe, N ta fla, e na undi ki fika. Ki sta dentu kabesa nho, un kusa ki nhu ten grandi dizabafu, ki nhu ta kre pa algen sabe, pa nhu fla-nu li. Kel é kal é? Fla bo. Skodje un des. Mi N ta fla pa nu fika reunidu pa nu trabadja. Pa nu trabadja, kel ki di riba txon nu ta trabadja, kel ki agu sta dentu di txon, makina nu ten ki dadu nu ta koba txon pa tra na agu, kes pinheru ki sta na rubera ta rinka tudu ta fulha pa la, ta fika so kel pa muntanha, nu ta trabadja dentu rubera. Parke na rubera nu ten agu, na fonton nu ten agu. Nu ten agu ki nu ta ten karni li ki ta resta ku leti ku tudu. Pon ki ta da leti é paia, paia é na agu ki ten. Exatamente pessoal, N ta spera ma nhos recebenu es programa sima nu sta li, na simplicidade e nu ta ben ten mas momentos ku Simplício, N ta faze prazer di trazel, ou nton di mi N sai di li e bai la na si comunidade, la undi ki el ta mora, el ta mora nun zona praticamente el so ku si familia, distanti, el é un si casa ta sta la distanti, abo dja nhu fika so nhu la. Não, mi é mais para trás de monte. Aham. Nhu sta mais pa trás di monti gosi? Sim, nha irmon mora e fika nha mais pa trás di monti. Nha irmon bu konxe? Aham. O nha irmon ki mora bu konxe? N ka sai ken é. Txoma José. José. Ki ta trabalha di Fontol, bu ka konxe? Debe ser N konxe. Un omi branku ki ta trabalha ku mi di Fontol, e mora. Ah, ok. El é nha irmon mais grandi. E mora nha mesmo, mais pa trás di monti, mas ami N fase kasa na vila tambe. Nho ka konxe? Kasa ka finda nau. N fase kama ka ka finda. E ka finda porque N ka kara boka, N ka pa porta tudu inda. Mas, e essa ta sirbi nha. Ta da pa mora la dentro? Não, sa da morar né, bro. Então. N fase, ami N ka sai, ami N ka sai kusa ma kita ami fase kasa ku pedra. Como ia sai pôr a pé na parede? N fase kasa ku pedra, ki fase. N fase subir. N fase kasa fepu, N ka fase un kuartu pa xikira ma, N fase fepu, N subi riba del, N laja mo ku bau mes, lajadu bau nha kaminhu, N kusa N pol porta go, i nan ka ka pui. Simplis pesoal, omi ki tene txeu kusa dentu del, no ta tra-l di poku poku, sima N fla, dja mora txeu tenpu distanti, lonji di kumunidadi, mas e fla li ma e dja rigresa pa sta mas pertu di kumunidadi na Trás-os-Monti, kila tanbe ta dizenvolve si arti, ken ki ka konxe. La ten un sentru tanbe di artizanatu ki ta fazedu várius tipu di arti na di baru i non só. Nhos pasa, nhos nhos ba vizita. Si nhos kre konxe Simplísiu, nhos ben pa Tarrafal, nhos pergunta, tudu algen na Tarrafal konxe-l. Sertamenti é un di kes figura popular li na nos komunidadi. Simplísiu, obrigadu pa bu prizensa li. E nos nu ten baru. Baru é un grandi valor ki nu ten na Kau Verdi. E ta da-nu losa di pô na txon, e ta da-nu teia pa nu pô na kaza. Aos kel teia ki ta ki ta pô na kaza li, kes teia li, é é di li ki ta fazedu ô ta ben di fora? Na, teia ben di fora, ma kel la é. Anho pamodi go? Kel undi ki sta kel undi ki sta prubulema? Pô ki no si no nu ta pode fase, pô ki nu ka ta fase li? Ah, é é forma ki nu ka tene. Forma? Aos dja nu sabe, dja nu ka sabe fase? Nu ka ten mudjeris ki ta trabadja na na kiston di baru. Baru. Nton, undi ki sta. Kel teia pa nu faze-l, sa ta benefikaba el. Nu ten ki ranja un kuza ki ta stende baru sima sima kel kuza ki ta stende farinha pa faze bolaxa. Ke nho ka konxe? Sin, sin. Ah, é. Sima kel, nu ta ba ku kel forma di teia, nu ta poi riba del, poi korta. Kel o ki nu korta, el ta da tudu ku inkaxu ki teia ta nkaxa mes. Pamodi ki nu ka ta faze sinplis? É. Faze un pesoa ka ta faze-l, é pa junta 3 porque 4 pesoa é, é 4 livru, kada un, kada un pesoa tem un kabesa, já ta faze-l. Teia. Tijolu nu ta fa, tijolu nu ta faze-l na kaxa. Musisu, ka meste faze tijolu ku braku nel nau. Ta faze tijolu musisu, nton dja nu ten tijolu prontu. Muzaki tanbe, nu ta ba ku kel forma di tagua, sima kel la sta, sima kel. Lousa la sta, nu ta pô kel forma la, dja nu stende masa tudu kau. Nu ta pô kel forma, nu ta pô riba del, ta korta tijolu branku, tra muzaki, muzaki fika na kel kaxa la, dja sta. Mas, ami mi son ka ta faze-l, ami algen kel ki ten papel mas grandi ka ta sakedu pô papia ku mi, dja, dja nada N ka sai fase. Pessoal, nu ten grandi oportunidadi li sin di faze kes produtu li. na Cabo Verde, en vez di sa ta ben ku el di fora. Nton, ta fika li es alerta ki é pa nu invisti i forma jovens pa es ofisiu i da-s tudu kondisons pa trabadja i pa produzi na tera. Di fora pode ben sin, mas di fora ta ser karu, si nu faze-l li, povu di li ta kunpra-l más baratu, kel ki ka ten dinheru ta kunpra-l más baratu, i kusa dja ser midjor. Exatamente. Obrigadu, Simplice. Dja bu obi un restu? Eh, dja N obi un bokadu. I ka nhu preokupa, inda nhu ten más pa nhu nhu fla-m. Ma kel-li nu ta dexa-l pa dipôs. Nau! Ami, ami ma N ka ten nada más. Nhu tene txeu, nho.